Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunin jong igamsung thusoh ho jat chom chom hin ve kit u hitin, Kuki chate dihlou tahtah a kingohna ahilouleh social media mangcha a imelma ho hin nasatah a Kuki chate suhminsetna dinga hi tohgon anei jing uve ti jong hi mu ahin, tunia jong chu Noney District langa thilsoh ho jong chu imu diu ahin, hiche atah ham ajou ham vang akihepon, ahinla news a ahung kipeh dan dungjuia chu ana sei u hitin, farmer ho tile hen lou lhou ho hi louva akonnauva, anu ahin, apa ahin, chule achapa, achapa hin thal akiput ahin, thal kiputna hita chu ana che lai uva hi ambush ana toh uvin. Hiche farmer ho hi attack ana kibol e ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchang ihet themna diuvin abailam thei pena hin sei u hitin, chule hiche attack kibolna chunga hi koi ahi hi jong hi kihelou ahin, ahinla ngohna abol ho hi ivetna hile Kuki chate target na a na kitong ahi ti pa chu mu thei in aumin, hiche chungchang ho jong hin sei u hitin, chule Tangkhul le Meitei ho kithokhoma Native People Committee Manipur tia jong hi ana phudoh uvin, hiche Tangkhul le Meitei in hiche tobang new committee ana form u, committee thah khat ana sem pau hi ipi jeh a asem u ham ti ahile, tu le tu a hi Tangkhul le Meitei kitho a Kuki chate le AR ho ti chu Assam Rifle ho nodoh theina ding le deldohna dinga hi tohgon anei uvin, hijeh a chu tunia Tangkhul le Meitei in committee thah ho hi, kiloikhomna thah ho hi ana sem u ahi ti jong hi mu ahin, amahon jong kichen tah a hita chu ana sei u ahin, keiho hi indigenous a gam nei kahiuvin, kagamsung uva Kuki chate le Assam Rifle ho um thei ponte, amaho nodohna dinga committee thah khat isem u angai tia chu Tangkhul le Meitei kithokhoma hi committee thah khat hi ana form tauve ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchang ho aban banin hin sei u hitin, mipin ihet themna diu le tua Meitei le Tangkhul kitho a iti lang panga hi Kuki chate chunga engset abol got uva lungthim phalou agel u ham, hiche hoa kona iti kivendoh thei diu ham ti ho ihet themna diuva hilchetna ihin bol kit diu hintin, hichea hi Ukhrul Times ga ve leu hen. Ukhrul Times hi Tangkhul hon a run u ahin ti chu Tangkhul ho news ahin, online a website asem uva, hita chu news ho hi asem u ahin, ahile Ukhrul Times a ana seinauva hi ahile Naga farmer ti ahin, ahinla hiche hi ihet diuva chu Zeliangrong lam lang ho ahiuvin. Zeliangrong lang ho Noney District langa hi farmer ho, lou kon ho hi anu ahin, apa ahin, chule achapa ahin. Hiche ho thum hi lou kona achenauva hi achapa hin thal ana kiput ahin. Thal akiputna hita chu lou kona achenauva hi amasang lang uva hi mi ham gin ajauvin, mi cha gin ho ajah phat uva hi amaho thum jong hi akisel uva hi leitah chu thal ahin kap uve ti ahin. Hichea akikap ho, lou kon hon news ho henga report ana bol dan dungjuiuva chu amaho hi lou kon dinga hi lou lang jona hi ana chenauva, hita chu asah uva hi mi ana poh the thu jing, aham dan ho jong chu amaho pau toh kibang lou ahi phatna chu amahon jong aginmo thim uva aga vet uva hile, hita chu thala hi ahin kap u ahin, ahinla koima vang akitongkha ahilouleh athi amang vang hi aumpoi ti hi mu ahin, ahile hichea attack abol ho hi ga ve leu hen, Riamei kiti hi kum 60 ahitan, aban le ajinu hiche apa min ahin. Ajinu min hi ahile, Lungdailu ahin, Lungdailu hi kum 55 mi ahin, aban le achapa hi ahile Gailato kiti ahin, ama hi kum 35 bep ahin, hichepa hi ahi thalpo chu. Thal ti chu tua eiho jong lou kona iche teng ule single barrel ho ikipoh uva, sa ho kap theina ding ahiloule gamlenna a man pai thei ding ti ahi, lou kon teng le kipoh ji ahin, thinglhang chondan ahin, hiche tobanga chu ama jong hin thal ana kipoh a, achena a hi lampi a hiche tobang ho hi, hiche tobang attack hi ana toh kha u ahi. Ahinla koima vang akitong kha poi ti ahin. Ahinla hiche chungchang a hi tua hi Meitei le Tangkhul ho hin nasatah a narrative apei kit uva, hichea farmer attack kibol ho hi suspected Kuki militants ati kit u, Kuki chate eingoh kit u ahitan. Amaho gamsunga tu le tu a dihsetna Kuki chate hin ahithei chana hiche Kabui ho hi, Milong ho hi tohkhah lou ding. Tangkhul lang bou hi, Tangkhul hon ei attack jing jeh uva chu, Tangkhul ho bou hi kile thu ahin, langkhat lang hi kidon jong kidon lou ahin, tu le tu a hi chamna aum theina ding te ahi, inam sunga lamkai hon jong nasatah a hita chu pan alah jing lai u ahin, ahinla Tangkhul le Meitei ho hin tua hi newspaper hihen, ahiloule social media platform jat chom chom mangcha a hi Kuki chate themmo chansahna ding te a hi tohgon anei uve ti chu mu ahin. Alangkhat langa isei ahile chun ZUF ho le NSCN-IM hi aphat chenga Noney District langa hi gam kichu a, ahat ding kichu a hi attack kibol to jing lhon ahin, hichea jong hi ivetna hile chun amaho le amaho kibol u ham ahilouva ahile Meitei hoi gache uva, hiche thilsohna jong hi Kuki chate khokom lah ahi ti ho jong hi mu ahin. Ahile Kuki chate hisa a chu Meitei te hin attack abol ngam u ham ahilouva ahile Kuki chate ngoh theina dinga Meitei te hin athilou ding monga jong hi akap uva, hita chu Kuki chate ngoh theina dinga hi tohgon anei u ham ti jong hi seithei ahipon, ajeh chu Tangkhul ho bol ahiloule Milong ho bol hihen lang le amahon jong eimi chu ahet mama u ahin, Kuki chate chu hiche langa hi lou anei uvin, hiche a lampi u ahin ti ho chu ahet soh kei u ahin. Ahinla Meitei ho ahi teng le chun amaho hin thinglhang mi hoiche hi Kuki pao ham, hoiche hi Milong pao ham ti hi hebehseh lou ahi jeh uva chu, hita chu Kuki chate ngoh theina dinga hi akom lah u hi thal akap u ahi dem ti jong hi ginchatna lentah um ahi ti chu mipin ihet theina ding u le ilunggel u akihon theina diuva neocha iginchat dan ho jong iga seibe kit u ahin. Chule Meitei ho le Tangkhul hon jong tuni chan geiya hi kiphinna anei jing uvin, Kuki chate hi hiche Manipur gamkai sunga ana cheng lou keihon kagam sung uva kana chensah u ahin, ahinla tua hi amaho hi agam nei danin apang tauve ti langa hi nasatah a eihe u ahin. Masanga patna thil abol popo uva ahile Tangkhul hihen Meitei hijongle amaho hin indigenous agam nei dan a kisei u ahin, ahinla lhangpi a chu iga het thei diuva gasei leu hen, gam kiti hi ahat papan atouphana gam gam chu ama gam hi jing ahin. Tulai didi a hi koima chan history khuti khati ti hi sut behseh lou. Hita chu ahatna mun mun a chu amaho dingdet jing u ahin. Tua jong hi amaho hin asei uva ahile, hiche Naga ho, tile hen Milong ho, mi gup kimatna ho a hi tuni chan geiya kilhadoh lou jeh a kiphinna nasatah a ana bol uva, Meitei hon jong nasatah a tosot uva, hita chu Imphal khopi sunga jong hi kijotna ho anei uvin, lhangsapna ho jong anei uvin, speech phalou tahtah ho jong anei uve ti jong hi mu ahin. Alangkhat a hi isei kit na hile chun, hiche thilsoh hung kipatna hi 13 May 2026 nikho a Kuki chate church leader ho thum ahin kaplih u ahin. Hiche ambush kibolna hi athu phatetah a kikhol henlang hile, ami hi hung kihedoh pai ding ahi jeh chun hiche hi government thulhuhna dungjuia chu NIA, CBI ho khutna kipedoh ahitan. Amaho in hoitah a hin khol u henlang hile, ahin hetdoh ding jeh uva hi, ahetdoh bai ding jeh uva hi tua hiche mi thum ho 13 May a thilsoh ho selkhuna dinga hi tua hi thil dang dang ahin bolkhom uva, ahin kaikhom khom jeng u ahin, ajeh chu Litan lang thilboi dan ho jong hi, hiche 13 May masang lang peh a thilsoh ahitan, Tangkhul ho toh jong hin aphat chenga kiboi tho ahin. Ahinla UNC hin Chandel lang le Noney lang hihen ahilouva ahile Tamenglong lang ho hijongle, hiche ho jong hi pangkhom a gal phongdoh taute, Kuki chate chunga gal bol dingin tohgon bol taute tiuva ahile, Chandel lang ho le Tamenglong lang ho ana nom lou ahin. Hiche anop lou jeh uva jong hi tua hi Meitei le Tangkhul ho kithokhom uva hita chu, Kuki chate ngoh theina ding le Kuki chate themmo chan theina ding, amaho pankhom theina dinga hi tohgon abol jing u ahin, hiche eiho church leader thum ho chungchang kisei talouva, tua iboi dan u hi gave leu chun, alang alanga hostage a um ho, Kuki chate mi 14 um ahin, Kuki chate mi 14 hostage a kikoi ho jong hi police ahin, center force ahin, amaho lamkaina ahin poh nasan gei u jong eilahpeh uva, hiche ho nasan gei jong tunia athu kisei theilou ahin, ahinla amaho mi gup bou hita kipuimangna chunga nasatah a pan alah uva, Kuki chaten hiche mi gup kipuimang ho jong keiho khut a um ahipoi, keihon kahe khapouve tia jong thengtah a thusoh ho jong ana kibol ahitan, ahinla tua hi apan dan pau hi ivetna hile chun Kuki chate chung mong mong a hi action lah theina ding, themmo chansah theina dinga hi tohgon anei jing uve ti ahin, tu le tua action mo lah u henlang hile, athemmo nau chu i church leader ho mi thum athana chung uva hung kipan pai ding ahin, hiche ho a kona themmo achan louna diu le them achan theina diuva hi tua hi narrative chom chom sema hi pan alah jing u ahin, eiho mi thum, church leader mi thum kithat ho kiseidoh talou, aban le mi 14 tu le tua Milong ho khutna, Tangkhul ho khutna um ho jong, NSCN-IM khutna um ho jong, tunia hi athu kiseidoh talouva, amaho mi gup kiman ho joh hi thupi dan joh ahi umdoh kit ahitan, hijeh chun kanam mite ho thakhat lungkhat a idin khom uva, min hita eijou bol uva, eiho chung kiseina dinga divert abol uva, amaho thu joh kisei theina dinga tohgon anei pau hi ahithei ahile, idin khom uva, ipan khom lou uva ahile, inam sung u hi boi mong mong ahitai ti jong hi kaseidoh nomin, hiche mi gup kiholmo ho jong hi amasapen a chu eiho thingnoi ho angoh u ahin, ahinla thingnoi hon jong thengtah a hichea hi keiho kajao pouve tia jong hi thuphon ana bol uva, hita chu press release ho jong ana bol u ahitan. Hiche phat a chu ngohna ding ahet kit lou phat uva, Leilon Vaiphei haosapu ahin ngoh kit u ahin. Hiche Leilon Vaiphei haosapu ahin ngoh nauva jong hi Leilon hon authority ho ahiuvin ahilouva ahile, Sadar Hills gamkai sunga haosa ho jeng in jong hita chu press release ahin bol kit uva, hichea Milong hon haosa khat ahilouna beh khat a nangoh uva, out of station a um ho, nanghon hita nangoh u hi thil dih ahipoi tia jong hi ana sei ban uva jong KZC in jong Home Minister pa heng chan geiya jong hi appeal ana bol a, lekha ana thot na, tua hi khat le khat kikah a kiboina ho ahi, ahithei ahile toukhom a, kihoukhom a, chamna sem ding ti ho jong hi tohgon ana nei ahin, ahinla tua hi Meitei hon akichat pen u chu Tangkhul le Kuki kikah a kiboina ho hi chamna hung um kha khante ti hi akichat pen u ahin, hijeh chun amaho hin tuletua hi Asang Cachar ti ho, mingol ho chacha Tangkhul lah a jong mingol ho sese hi amanchah kit uva, hitia chu tohgon anei kit uva, alangkhat langa Kuki chate ngoh theina dinga hi nasatah a pan alah u ahin, gah ve leu hen eiho mi thum kithat ahin i pastor ho. Ahinla tuni chan geiya hi Centre Force hihen, State Force hihen, alang alanga, Tangkhul ho lang hihen, Meitei lang hihen, operation kibol khalou ahi. Hiche operation kibolna jong hi gah ve leu chun, eiho gamsung jenga bou hi operation kibol kitna. Tuni a jong chu Kuki cha ginchat umtah mi li ana kiman kit e ti ho jong chu mu ahin, hiche mi li amat ho hi Thangkhomang Khongsai kum 51, aban le Seikholet Khongsai kum 40, Lunminthang Dimngel, kum 30, chule, Kamgoulal Khongsai, amaho se hi, ana mat kit u ahin. Hiche ho jong hi, ahi, ahilou jong hi kihelou ahin, ahinla ginchat umtah ti ahin, ginmo jeh a ana kiman u ahin, amaho hi village volunteer group a pang hinte tia jong hi, ngohna aumin, police ho le sepai ho operation ana bolnauva hi Leilon le, Leilon kho, kikah a hi ana mat u ahin, hiche tobang thilsoh ana umna hi, hitia chu, ginmo thu a hi amat u ahi bouvin, amaho mong mong ahi tina jong hi um dehlou ahin, ahinla iga seinom pen u chu ahile, tuletua boina ahung kipatna, hiche lang side na boina ahung kipatna ho hi hoitah a khol leu chun, eiho mi thum ambush eikibolpeh ahin. Hiche mi thum ambush bol ho ahung kimatdoh kha ding ahilou vaile, themmo kichan u ahin, amaho hin hiche ambush ana bol uva jong hi civil mi hiding ahilou vaile, thingnoi ho ahi kha dem tia chu attack ana bol u ahin, ahinla pastor ho ana hi kha phat uva chu ichan ham khat a amelset diu pa chu deilou jeh a, hiche tobang thilsoh ahin bol uva, tua hi imi, i church leader mi thum kithat ho chungchang mong mong kisei kha talouva, athu hi divert abol uva, tua amaho mi gup kiholmo, pastor mi ni ajauve tia hi, hiche lang side na hi aheimang kit u ahin, hijeh chun kanam mite ho, ithilbol, inatoh ho hi phatetah a kilungkhat tah a pan ilah khom louva, hiti maimai a hi na itoh uva ahile, tua jong aboina hi Kangpokpi District ahin, Sadar Hills lang ho bou ingansei uva, Sadar Hills ho bouvin kingaito hen tia, mun dang dang a hon pan ilah lou laiseuva hi, ichenkhompi imelma ho hin nasatah a Kuki chate einoise theina le, apansat theinau lampi um jing ahi ti hi, heu hitin, muntina Kuki chate um jousen pan ilah uva aning aninga, khat iboi uva ahile aning aninga idindoh soh kei louva ahile, tua hi iboi diu ahi. Ajeh chu tunia thilsoh ho bang chu ivetna, janhi dunga kiphin ho bang chu ivetna ahile, tunia Tangkhul hon tohgon anei pau hi 70% tobang hi lolhing dana umdoh ahitan. Ahinla eihon itup u le idoi chu ahile, Milong ho jaolou ding, Tangkhul ho bou hin, ichan ham khat, eisuhboi u ahitah jeh in Tangkhul lang bou hi boipiu te ti hi ahin, ahinla Tangkhul ho hin hiche kihet kitna, tua hi Milong ho jong kailut ding, anal lang ho jong kailut ding, hitia chu mun chom chom a Kuki chate dou theina dinga Meitei ho nasan gei jong hi kailutna dinga tohgon anei pau hi 70% tobang hi abulhing ahitan, hijeh chun hiche hi 100% a phatecha a hung pankhom theilouna diuva hi Kuki chate ibonchauva 100% a idinkhom uva, inatoh inathem ho jouseu, ithilbol ho jouseu hi Pathen toh kithoa Kuki chate lungkhat thakhat a din phat ahitai. Eiho le eiho kikah a khat le ni, ima hilou hela, eiho sunga khat le ni hung kiboi jeh a nam pumpin iboina ihahsatna ho don talouva, eiho le eiho khat le khat hung kinelna ho po iboipi sang uva hi imelma ho hi phatecha iboipi phat u ahi ti chu iga phon thei u hintin, chule Meitei hon jong veleu chun tunia Assam Cachar ho panlah dan ho jong chu amaho hin nasatah a tosot u ahin, hichea hi Meitei sunga jong kiloikhomna a mi phalou ho, COCOMI ahin, Arambai ho ahiuvin, Meitei Leepun ho ahiuvin, hiche ho hin part alah kit u ahi chu. Meitei organization, CSO organization dang hon pan alah kit lou u ahi chu. Kuki chate tha chimit ding ahi, Manipur gam a kona deldoh ding ahi tia pan ana la ho sese chun, tunia Tangkhul ho toh toukhomna anei kit uva, hichea hi amahon committee thah khat asem u chu, NPCM tia hi amin vo uva, Native People Committee Manipur tia hi amin vo uva, hiche hi ana phudoh u ahin, ahile hiche aphudohna jeh pen u chu ipi tup le doi anei u ham tile, alamkai a apansah ho jong hi ga veleu chun, Assam Cachar hi convener a aman kit u ahi chu, aban le co-convener jong hi veleu chun, Poumai ho aman u ahi chu. Poumai ho hi alangkhat a chu tu chunga hi boina a hi jao nailou ahi chu. Hijongle, Tangkhul ho hin ahithei chan a amaho jong hi kailut ding a got got jeng u ahin, amasa a jong ZUF leader pa in jong thu ahin seiyin, keiho jukham ho kikah a gal kabol nom pouve, ahilouleh kho khat le kho khat kiboina a keiho kakigol lut nom pouve tia kichen tah a phatecha a ana sei ahitan, tua hi Tangkhul ho hin ahithei chan a hi amaho jong hi kailut ding tia hi tohgon ana nei uva, hichea jong hi leader ana pe kit u ahin, ahile amahon hichea Native People Committee Manipur aphudoh nauva hi atup u le adoi u chu ipi ham tile, agamsung uva Assam Rifle umsah lou ding, aban le Kuki chate abon uva amaho hi tenant ahiuve ti chu, eiho hi amaho gam a tax ipeh uva cheng a, in bhara cheng tobang a ho igel u ahi chu. Hiche tobang chu ahin, hijeh chun amaho jong deldoh ding ahi. Hiche ho deldohna dinga chu Meitei le Tangkhul ho ipankhom uva, thakhat a ibol lou uva ahile Kuki chate ijo lou diu ahi tia hi pankhomna dinga hiche committee asem uva, tua hi igamsung uva Kuki chate le Assam Rifle ho deldohna dinga hiche tobang committee ho hi ana form u ahi ti chu mipin ihet theina diu le, hiche tobang NPCM tia hung kiminvo ahile Kuki chate delmangna ding le Assam Rifle ho delmangna dinga tohgon nei ho chu ahiuve ti hi ihet themna diuva iga phon u ahin, chule TNL hon jong thuphon ahin bol kit nau, press statement ahin bol nau hi ga ve kit leu hen. Hiche Tangkhul Naga Long hon thuphon ahin bol nauva, press statement ahin bol nau hi ahile, amasa a Kuki Working Committee ho, Kuki Working Committee Ukhrul hon thusoh ana bol u le, KSO Ukhrul hon thusoh ana bolna chung uva chu donbutna ahin bol u ahin. Kamjong le Ukhrul District gamkai sunga Kuki chate, Kuki kho ho jouse, signboard tah a, tax ho jong, house tax ho jong, hita chu Kangpokpi District a pe ding nati pau hi, dan toh kitoh lou ahi, Indian Constitution toh jong kitoh lou ahin, hijeh chun hiche tobang nabol uva ahile thilpha soh lou ding ahi. Tua Kamjong le Ukhrul District gamkai sunga cheng Kuki chate ho, ahithei ahile Kangpokpi District nga hi tax ho napeh thei lou diu ahi, ti jong hi thuphon ahin bol uvin, hiche tobanga KSO le WCK CSO hon tohgonna nei pau hi agangthei lam pen in kinung lahdoh uvin, hiche tobang ho hi thil hithei lou ahi. 2016 a, December 2016 lai a Senapati District hung kisukeh a, Kangpokpi District tia kiminsah jong hi tuni chan geiya keihon recognize kabol nailou ahi. Keihon hiche hi kapom nailou ahin, tua hiche kichai nailouva, nanghon Kamjong District le Ukhrul gamkai sunga Kuki kho ho jouse ijakai Kangpokpi a tax napeh got u hi keihon kaphal pouve, keihon kapom thei pouve tia jong hi donbutna ahin bol kit tauve ti jong hi mu ahin, ahinla kanam mite ho min asei ding dol akisei ahin, tuni a hi thakhat a idin khom uva, hiche tobang thuphon inei tauva ahile, eihon jong dettah a idinpi uva ahile chun, ithiltup u hi ahithei lou hel ti chu umlou ahi. Ijakai hi amahon jong avet uva ahile, kilom tah ahung hi phatna chu hiche tobang tohgon anei u ahin, hiche bol bol jong leu imacha hi dih poh ta ti diu hen lang hile chun, tuni a hiche tobang thusoh ho hi anei lou diu ahin, ithilbol, itohgon ho hi abona hung lolhing ding dan a aum phatna hi, amahon jong hiche tobang thuphon ho hi ahin nei u ahin, hijeh chun kanam mite ho lungneo pou tin, ipanna khat a dettah a ipan uva, khat a idin khom diu ahi ti pa chu iga phon thei u hintin. Chule Karong langa Senapati Town Committee hon jong notice khat ahin bol uvin, hiche amaho gamkai a dinga notice akibol u ahin, agamsung uva African Swine Fever ti chu vohcha nat alen jeh hin May 30 a patna koimachan vohsa ajoh thei talou ding. Hiche hi notice ahung kibol kit masang seh a, koiman May 30 a patna gamsunga vohsa atha thei talou ding, vohsa jong ajoh thei talou ding ahi, ti ahi thuphon ahin bol uve, ti chu iga phon be kit u ahin. Tuhin Hill Tribal Council, HTC a kona hetsahna avela ahin bolna ho ga ve kit leu hen, SIR chungchang ahin, hiche Special Intensive Revision, hiche chungchang a hilchetna ahin bol u ahin, hiche hi minu mipa hon ahithei chan a phatecha a ikibol diu, aphat hi chom ahin, 30 May a patna 28 June sung kah bouva hiche thil ho hi hung kibol tup ding ahin, hiche electoral card kiti hi Indian citizen khat, citizenship hina khat ahin, tua Aadhaar card, PAN card inei ho hi citizenship a dinga pom ahithei pon. Hijeh chun Aadhaar card hilouvin voter card neisoh keina dinga tohgon hung kinei ho hi mipin ahithei chan a ikhohsah uva, ikisem soh kei diuvin jong tepna avelin ahung kinei e. Aban le hiche hi athah kisem ti ho vang hung hithei lou ding ahin, anei nailou ahilou le inkote neisa ho chu hita chu abana kisemdoh teitei ding ahi ti jong hi HTC hon avela hetsahna ahin bol uve ti chu iga phon thei u ahin. Chule tuhin Kuki Human Rights Council a kona lekhathot ana bolna ho, hiche Kuki Human Rights Council hon lekha ana thot u chu ahile, India Today North East ho hi lekha ana thot u ahin, ajeh chu tu le tu a Manipur gamkai sunga boina ho jouse hi India Today North East a khu ivetna ahile, Kuki chate themna mong mong kiseidoh lou ahin, hijeh chun tunia Kuki Human Rights Council hon lekha ana thot uva, hiche nangho agent Manipur gamkai sunga report nalahna pau Naorem kitipa hi Meitei ahin, ama hin communal tah a thu hi asei jeh a report ahin pe a, community khat, Kuki community target na a thu asei jeh ahin, hijeh chun ahithei ahile ama hi apanna a kona ladoh uvin, thudih nahet nom uva ahile adang koi uvin, ama Meitei nakoi ahile community khat against a Hita chu na atoh jing ding ahi. Hijeh chun thudihlou ho hoitah a so talouvin amaho narrative jenga bou thu ahin peh ji ahin, hiche hi keiho Kuki chaten kapom thei pouve. Hiche hin asuhkhel ahilouleh article hijat hijat Indian Constitution dungjuia hiche ho toh jong kitoh lou section hijat hijat ti ho jong hi phatetah a amahon hilchetna ana bol louvin, ahinla Kuki Human Rights Council in hiche India Today North East lekha ana thotna jeh pen chu ahile, hichea Meitei chavai khat reporter a apansah uva Manipur gamkai boina ho thu ana lah ho Kuki against ngen a report ana peh jeh ahi Kuki Human Rights Council ho lungkim louva Indian Today ho henga hi lekha ana peh uva, hiche reporter pa hin Kuki chate demna jenga bou thusei ahin, Meitei ahin, ama community seiphatna le themchanna ding bouva report apeh ji ahin, hijeh chun ama hi jaosah ahiuvin, apanna a kona ngahsah uvin ti chan gei jong hi Kuki Human Rights Council in report ana pe ahi ti chu iga het theina diuva in sei u ahi. Tuhin, Saikul gamkai lang hin sei kit leu hen. Sadar Hills langa Saikul gamkai sunga jong hi, het dinga thuphon, mipi het dinga thuphon tia Kuki Inpi Saikul gamkai hon jong thusoh ahin bol uvin, amahon thusoh ahin bol pau hi ahile, tuni igamsung mipi henga hetsah le tepna nom chu igam miteuvin hou lamkai thum athanau le sopi mi 14 kimatna chungchanga tuni chan geiya Kuki Inpi Manipur in shutdown, total shutdown ana bol a, ana chepi jinga, hita chu government in nahsah lou tah a eikoina chung uva Kuki Inpi Manipur in hita chu aphat tep lou dinga thuphon ahin nei jeng hi gelkhomna akinei in, Saikul gamkai sunga Kuki chaten jong kiphatsahna khat akinei tan, hijeh chun masanga banga pung 6 ma pat a pung 9 chan ana kihong jiji ho jong chu kihong talou ding, dukan jouse date 27 ni a pat a hi Wednesday jing nikho a pat a hi phatetah a kikhah tup ta ding, aban le hichea hi mipin itosot soh kei diu ahitai. Itiham khat na hahsa agenthei a kium jongle kihetto ding ahi ti pa hi thuphon abol uvin. Ahinla alekha hi phatetah a isim ahile, Saikul gamkai sunga Kuki Inpi Saikul gamkai ho kipahpi aum lheh jeng uvin, athusei dan ho hi ivet na hile, Kuki Inpi Manipur ho hin athulhuhna ho jong hi Kuki Inpi gamkai tin ho hi kihettopi a thuphon abol u jong hilou dan a hi akilangin. Tichu hetman louva Kuki Inpi Manipur in hita chu Kuki Zo chate chenna jouse a total shutdown aphon jeng hi phat tep louva ahin phon jeng hi, gelkhomna akinei ati kit uva ahile chun, hiche hi gelkhom masa louva amahon aphon masat jeng dan uva hi umdoh kit ahin, hiche ho jong hi alangkhat a phamo kisa in, itiham khat a Inpi khat in thuphon khat ibol dinga, ahilouleh KSO kiloikhomna khat in thuphon khat abol dinga ahile chun, a branch jouse toh kihouto a, athulhuhna dungjuiya abol u hiji henlang hile vang chu, hiche ho hi umji lou ding ahin, tua jong hi, Kuki Inpi Manipur hin anop dan dan a apei vanga hi, Kuki Inpi Saikul ho hin ana hephalou. Tua Kuki Inpi branch dang dang ho jong hin abol lou maithei chu ipi jeh inem tile, hiche hi kijahtona umlou, hi iti ibol uva, iti pan ilah diu ham ti umlouva, kei alen kahi nai, kathu thu naman diu ahi ti tobang taima, na itoh pa vang hi hoi akisa jep poi ti chu neocha iga phon u ahin. Kuki Inpi te hi Manipur jong kat in tile tuni chan geiya kat nom lou khat ahi jeh uva, mi louchal khat ahiuvin. Hijeh chun Tuni a jong hi gave leu chu athulhuhna ho hi a branch ho hetpi louva, hita chu amahon anop nop ma abol jing dan a hi um ahin. Tuni chan geiya Kuki Inpi Churachandpur hon jong hiche tobang thuphon ho jong nei kit nailou ahi. Churachandpur gamkai jong shutdown um kit lou maithei ahinla, hita hi Kuki Inpi in shutdown bolna ho hita chu phondohna hin bol kit u ahi. Hiche hi Manipur ahina pau, lungthim apohna pau chu hiche hi ahin. Aban kit na hi gave leu hen Saikul area tractor owners ho le farmer ho thulhuhna khat, lou lho chungchang a hetsahna ahin bol u ahin. Amahon asei u hi ahile, tu le tua i gamsung boi toh ahilouleh thao man ahah jeh in lou kai man ho jong hi kithulhuhna dungjuia chu 1500 hita ding. Hiche hi thupehna ahung kinei kit tokah a 1500 a hi chepi jing ding. Itiham khat na tractor nei hihen, alou nei hihen, koi tobang hiche rate kisempa hi, aman ding kisempa hin sukeh a um ahile, achung thu kisei ding ahi. Association members hon achung thu kisei ding ahi ti jong hi ahin phong uvin. Hiche tobanga hi i gamsung i namsung genthei hahsatna ho kivettoh a, akhat akhat dinga jong manna lou dinga thulhuhna kibol ahin, mipi jousen hiche i jui thei sohkei na diuvin, pan ana la sohkei u hitin, jui sohkei u hite ti jong hi thuphon ahin bol uve ti chu i ga seidoh thei u hintin, hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a i gamsung i namsung dinmun ho ahoi talou jeh a, tuni a Kuki chate i pankhom uva, thakhat a i dinkhom lou uva ahile, tua Meitei le Tangkhul hon pan ahin lah ding dan u le, Meitei le Tangkhul hon akigotna ho hi Kuki chate a dinga thilpha ahi tapoi. Hijeh chun ka nam mite ho, eiho khat le khat kidemto a, khat le khat kioimo to phat ahi tapon. Tua hi khat na dinkhom a, lungkhat thakhat na i dinkhom lou uva ahile, i thopal, i hinpalna ding pau hi hung sang thim ding ahitai ti chu achaina i ga sei thei u hintin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailhah u jouse, na chung cheh uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.